Doa sent vea Dinja, waut du Läwenstiet fa jerant hast, ooda waut, dit, du hast jesträft no dise Dinja dien gaunzet Läwen. Un dit es de Uasoak, wuarom some von junt sikj befriet haben. Soo, wie haben en dise Räd, en dise Wäakj, en Enj hia väl jerät von de Ehe. Some Dinja, ekj säd latst kort von Aunfank, daut jie wudden, wan jie eent ooda twee ooda dree Dinja veleicht wudden nämen, sajen, okay, dit kaun ekj met Gott siene Help endren en mien Läwen. Vondoag well ekj räden aun een bät auljemeena soo to sajen, ooda bloos daut wie mau daut kloa haben, en ons Läwen, oba uk en onse Ehe, daut wie haben dän rajchten Grunt. Un soo, ekj well een bät no eene Jeschicht kjikjen en de Bibel, waut ons sea bekaunt es. Daut es de Jeschicht von de samaritische Fru. Ekj well de Jeschicht nich gaunz läsen, ekj jleew, jie kjanen dee, oba doa sent some Dinja en de Jeschicht, waut sea interessaunt sent. Een Dinkj es, daut Jesus sajcht: "Ekj mott derch Samarien reisen." Weet jie, hee brukt Wajch. Weet jie, de mieeschte Juden deeden Wajch. De Juden jinjen nich derch Samarien, wiels see kunnen de Samarita nich lieden, un soo see jinjen rom daut, rom dän Estad, nich de Estad, oba de, na, es mie daut Wuat fuat. Anyway, de Area von de Samarita, doa jinjen see rom, wiels von Jerusalem no Galiläa gonen, dan musten see derch Samaria, Samaria wia doatweschen. Oba see jinjen no de aundre Sied Jordan, un doa velenjd, wan dee irjentwaut von de Launtkoat kjanen. Oba aulemol, Jesus sajcht: "Ekj mott derch Samarien gonen." Un weet jie, hee brukt Wajch. Du jleefst eenjemol, daut soo aus du dien Läwen oppjemest hast, un dee Dinja, waut du aula jedonen hast, un dee Dinja, waut aula sent scheef jegonen en dien Läwen, like, Gott jleicht die nich mol. Eenjemol jleew wie soo, daut Gott, like, wan, I mean, Menschen for sure, wan dee daut aula wisten, dee wudden daut to Sied schuwen, oba wie haben uk werkjlich nich eene Jemeenschoft met Gott, wan wie jleewen, daut wie sent väl to beese Menschen, to met Gott noch Frint sennen. Un ekj well vondoag to die sajen, weetst du, waut Jesus sajcht? Ekj mott bie dee Lied aunhoolen, bie junt. Soo denkjt Gott äwa dien Läwen. Soo denkjt Gott äwa dee Mess. Well maun sajen, june Ehe, daut es twei un daut es aulahaunt Trubbel. Un soo, wie denkjen soo, Mensch, like, ekj weet nich, woo ekj noch mol woa seelich woaren, ooda woo ekj noch mol Vejäwunk kjrieen, ooda soone Dinja. Weet jie waut? Jesus mott die bejäajnen. Soo denkjt hee doaräwa. Dise Fru, dee haud soo to sajen een von Gott oppjestalda cita, wudd wie sajen, ooda een appointment, daut hee dee wudd trafen. Un soo, Jesus jeit nom Borm un hee sat sikj doa dol, siene Jinja gonen Äten kjeepen. Dan kjemt dise samaritische Fru aunjegonen. Un hia kjemt eene Fru aunjegonen, dee es voll von Weedoag. Weet jie, en de Area von Verhältnisse, en de Area von Ehe, haud see daut nich jemoakt. Wie finjen dise Jeschicht, daut see es fiefmol divorced, jleew ekj. De Bibel sajcht nich krakjt met dee Wieed, oba soo aus et jeschräwen es en de Jeschichten aules, daut dee doa noch han, daut dise äare Mana wieren nich aule jestorwen. Veleicht wieren some, ekj weet nich. Oba see wia eene jescheedne Fru. Mea aus eemol, fiefmol, Jesus sajcht, du haudst fief Mana. Un dan noch dän, waut see nu haft, es nich mol äa Maun. Nu läft see met wäm toop, waut nich äa Maun es. Un weet jie, ekj hab foaken en mien Läwen soo jedocht, daut dise Fru, daut wia eene Hurarin, dise Fru, daut wia eene Fru, waut doa een sintlichet Läwen läwd. Oba ekj hab en de latste Joaren mien mind gechanged äwa daut. Ekj doo nu jrod wada een Buak läsen aun divorce and remarriage, like, scheiden un fresch befrieen un woo daut em Judentum wia un de Dinja, waut Jesus sajcht un aul soo waut. Un soo doa, daut es een bät soon Jeschichtbuak, ooda, like, woo daut en de Jeschicht es jewast, en de Kultua un daut Volkj un soone Dinja es daut. Un soo, soone Fru es dit, dee haud nich mol een Rajcht, toom sikj scheiden. Na, to dee Tiet, een Maun haud een Rajcht, toom sikj von siene Fru scheiden, oba de Fru haud nich een Rajcht, toom sikj von Maun scheiden. Wan en dee Kultua Frues hauden weinich to sajen foaken. Buta, doa wieren eenje Kasus, wan de Maun domm jenuach wia to de Fru, dan kunn de Fru no daut Jerecht gonen, veleicht, daut es mank de Juden besondasch, dan kunn see nom Huagen Rot gonen un dee froagen, aus dee äa wudden een Divorce jäwen, eene Scheidunk. Un dan deeden de jüdische Leida entscheiden, aus see wudden ooda nich. Un soo weinich, weinich Frues kjrieejen jemols daut Rajcht, om sikj von dän Maun scheiden. Noch een Dinkj en dise Kultua wia, daut eene Fru wia aufhenjich von een Maun toom läwen kjennen. Un soo dise Fru, jleew ekj nich mea vondoag, daut see eene Sindarin wia un soo wia. I mean, see wia obviously nich een volkomna Mensch, oba see wia nich dee, waut dise Probleme aule haud, soo to sajen, jemoakt. Äa wia to Sied jeschowen worden. Doa wieren aul fief Mana, waut äa wajchjeschmäten hauden. Doa wieren aul fief Mana, waut äa hauden, soo to sajen, dootjeschloagen. Un nu wia doa noch eena, waut met äa toop läwd. Un see must een Maun haben toom läwen kjennen. Daut es eenjemol een Dinkj, waut wie meist nich vestonen, oba daut es vondoag noch meist een bät soo aun ons Volkj, daut wan eene Wätfru es un dee haft Kjinja, dee haft kjeene Ennom, like, woo saul dee läwen? Un soo wia daut doa bloos veleicht noch een bät oaja, wiels de Frues hauden nich väl, dee hauden bloos eefach nich väl Rajcht. Un soo dise Fru kjemt aunjegonen met fiefmol veschmätenem Läwen von een Maun. See kjemt aunjegonen met auleen, un daut diet een bät no han, daut see haud nich väl Frind en de Staut un en daut Darp. See wia eene Fru, waut en de Area von Verhältnisse gaunz twei wia. Un soo sent, thank you. All right, thank you very much. Wäa schekjt die? Dan kjemt see noch wada no Hus. All right. Ekj jleich miene Fru soo, jo. Wan dee soo deit, saj ekj, well, no, just kidding. Oba dise samaritische Fru, un soo wan wie aun dise Fru mol soo aunkjikjen, see es eene Fru voll von Weedoag, voll von vebroakne Verhältnisse, voll von vebroakne Ehen. Un dee kjemt aun dän Borm. Un Jesus sajcht: "Ekj mott derch Samarien gonen." Ekj weet nich, woo june Ehe es. Oba wie haben maunchmol met Ehen vetalt, Ehelied, un uk maunchmol een bät met dän jeschauft, daut es nich onse Hauptoabeit, oba soo onjleeflich vebroaken Dinja. Like twee Menschen, waut sikj leewden mol doa opp de Kjast. Un weet jie, kjeena steit en de Kjoakj väaren un sajcht: "Ekj hop, dise Ehe woat nich schaufen." Aus jie junt befrieden, dan wia de Hopninj doa, daut dise Ehe woat schaufen. Jie hauden groote Droom von dise Ehe woat schaufen. Oba nu sent jie 10, 20, 50, waut emma Joa befriet. Miene Fru un ekj sent 38 Joa befriet, oba some von junt sent jinja aus wie sent, jie sent noch nich soo lang befriet, oba de Ehe es gaunz twei. Doa es kjeen werkjlichen Räden mea, doa es nich een liebendet Wuat en ons Heim. Ooda wie sent aul en een, daut es een Dinkj, waut en ons Mennonitentum dolla un dolla nenkjemt, daut es wua ekj aunfang, de Topic, ooda de Thema dolla to studieren. Like, waut woa wie met aul onse jescheidne Menschen? Un daut kjemt emma dolla nen en ons Volkj. Daut es soo väl Weedoag en Verhältnisse väa. Un soo dise Fru, see kjemt un see es entwei. Un Jesus sett äa biem Borm. Un en dise Vetal, hee frajcht äa no een Kuffel Wota. Un see sajcht: "Hey, du best een Jud, dan noch een Maun, un frajchst mie no Wota. Like, daut moakt nich Senn." Oba en dise Vetal, dise Fru, dee es bie dän Borm. Un ekj well han, jie sellen dit Unjascheet hia moakjen en de Jeschicht. De Fru es bie dän Borm un see rät von dis Borm. Un see rät von dit Wota. Un see frajcht: "Woo kaust du schapen? Like, dis Borm es deep, hast nuscht toom schapen." See rät von dän, bloos eefach von dän natieelichen Borm, un Jesus rät von dän jeistlichen Borm. Un daut es eene interessaunte Unjahoolunk, daut Jesus vesieekjt äa emma doahan to holen, dan holt see de Unjahoolunk wada trigj, dan holt Jesus dee wada doahan un see holt dee wada trigj. Oba hia en dise Unjahoolunk, doa sajcht et en Varsch 16, un hia es nu aul eene lenjre Unjahoolunk jewast met dise Fru, oba dan sajcht Jesus to äa: "Go roop dien Maun un komm wada häa." De Fru säd to am: "Ekj hab kjeen Maun." Jesus säd to äa: "Du best rajcht, du hast, wan du sajchst, ekj hab kjeen Maun. Du hast fief Mana jehaut, un dän du nu hast, es nich dien Maun. Du hast de Woarheit jerät." Nu, soo aus ekj aul säd, dise Fru jleew ekj nich, daut dee haud vesocht to fälen en de Ehe. Daut wia niemols äa Droom. Daut wia niemols äa Droom jewast, daut äare Ehe wudd fiefmol vefaulen. Daut wia niemols äa Droom jewast, daut see wudd met een Maun toop läwen, waut aul nich mol sikj met ar befried, oba see must irjentwie läwen, soo nu wia see met disen Maun toop. Daut wia niemols äa Droom jewast. Oba daut Läwen wia passieet, un waut emma doa passieet wia, un ekj laus een Stekj trigj een Schriewa, hee jleewd, daut wia eene sea schmocke Fru jewast, un like kjarpalich, wan de Mana faulen emma wada fa dee. Un nu haud aul fiefmol sikj befriet, oba de Fru, dee wia voll Weedoag, un dee wia voll, wäa weet waut aul passieet wia en äa Läwen. Un dan befrieden de Mana sikj met dee un wieren een kjlien Stekj met dee toop, worden see aun met dise Fru werkjlich toop to läwen. Like, daut es bloos, daut es something met dise Fru. Ekj weet nich, waut daut wia. De Schreft sajcht ons nich. Oba fiefmol divorced, ooda fiefmol uteneen jegonen met een Maun, like, daut es een butajeweenlichet Dinkj. Un soo see es voll von Weedoag. Un soo aus ekj aul säd, see haft nich väl Rajcht en de Kultua. Doa es werkjlich kjeene Hopninj fa ar, menschlich naunjekjikjt. Daut es wuarom Jesus säd: "Ekj mott dise Fru trafen." Woo sitt et en diene Ehe? Kunn et sennen, daut doa sent Dinja nenjekomen, dee sent, wäa weet woo lang befriet, un doa opp dän Kjastdach, daut wia bloos soon Droom un soo scheen jinkj et, un dise feine Persoon un dis feine junge Maun, un nu woa wie mol een Heim jrinden, un dan sent wie noch goanich lang befriet. Un weet jie, hia es daut Dinkj. Un dit es waut ekj well een bät ruthäwen vondoag, daut wie drinkjen bie dän orrajchten Borm. Daut es waut Jesus dise Fru emma wada vesieekjt to sajen. Hee sajcht to ar: "Wäa von dit Wota drinkjt, däm woat wada darschten. Oba wäa von daut Wota drinkjt, waut ekj jäw, däm woat niemols mea darschten." Nu weet jie, daut es een sea interessauntet Dinkj, soo to sajen, wan soogoa fa ons aus Christen jeit daut Läwen nich emma bloos scheen. Daut komen Trubbels en ons Läwen aun. Oba wan Jesus soone Dinja sajcht, aus: "Wan ekj die woa Broot jäwen, dan woat die niemols mea hungren, wan ekj die woa Wota jäwen, woat die niemols mea darschten", waut hee von rät es, daut ekj woa die eewjet Läwen jäwen, un daut jeit wiet en de Eewichkjeit nenn, daut es nich bloos fa dise Welt. Aus ekj een junga Christ wia, dan hab ekj sea jekjamft met Twiewel. Dee von junt waut mie kjanen, mien Thema, wua ekj daut leefste aun räd, en de gaunze Welt, soo to sajen, ooda en de gaunze Bibel, daut es: Wäa sie ekj en Christus? Un weet jie, aus ekj een junga Christ wia, ekj wia vetwiewelt un jiedes Owes, wan de Sonn unjajinkj, dan bekjand ekj wada aul miene Sinden, waut ekj oafen kunn oppnanen. Wan veleicht, wan Jesus dise Nacht trigjkjemt, veleicht wudd hee mie vejäwen, wan ekj sea noch bekjant haud. Un weet jie, ekj wia meist soo, aus wan wie mol sajen, daut opp jan Boaj, du hast vejäwen. Wan du doa woascht opp Kjnees noppkrupen, dan woat Gott die vejäwen. Onjefäa opp dee Stoop wia ekj. Ekj wudd meist irjentwaut jedonen haben, oba ekj haud kjeene Sechaheit, daut Gott mie vejäft haud. Un soo, wan de Sonn opp wia, un ekj wia met miene Frind toop, ekj meen, dan kunn ekj uk grootsch sennen un brow räden, aul soone Dinja. Oba wan ekj auleen wia un de Sonn wia unja un ekj wia en mien Bad un ekj wunda, waut Jesus dise Nacht trigjkjeem, ekj grueld mie wan, un ekj wia wadajebuaren. Ekj haud Jesus aunjenomen, ekj haud kjeene Sechaheit. Un dan bie eemol muak Gott miene jeistelje Uagen op. Un daut es wua mie daut Thema von wäa sie ekj en Christus, daut es mie huach, huach wichtich, wan ekj saj, dis Twiewel en ons mennonitischet Volkj soo sea foaken. Un wie sent Christen, oba wie wundren, woat Gott ons uk werkjlich aunnämen, wan wie am woaren bejäajnen un soo wieda. Un aus mie daut mol gaunz kloa wort, daut en Christus hab ekj eene Kwal en mie, waut doa äwarant. Un weet jie, ekj sie vejäft fa aul miene Domheiten. Nich bloos fa de Vegangenheit, fa de Tookunft uk aul. Wan en Christus sent diene Sinden vejäft. Oba nu komen twee junge Menschen, dee befrieen sikj, dee sent Twiewel un dee weeten nich, sie ekj aunjenomen ooda nich. Un woat Gott mie jlikjen? Un dan sajcht de Fru noch een bät waut, waut mie een bät dicht bie kjemt, dan beesat mie daut fuaz. Un daut woat aun, von dan fangt daut Rad aun to dreien. Un soo dise Fru, Jesus kjemt no dise Fru un hee sajcht to ar: "Wan ekj die woa Wota jäwen, dan woat die nich mea darschten." Wie finjen daut schwoa, ons dit auntonämen, wan wie weeten daut soogoa aus Gott siene Kjinja, daut ons darscht eenjemol. Oba eent mott wie kloa haben, Jesus rät väl, väl jrata aus dise Welt. Doa sent vea Dinja, waut du Läwenstiet fa je jerant hast, ooda dit, du hast jesträft no dise Dinja dien gaunzet Läwen. Un dit es de Uasoak, wuarom some von junt sikj befriet haben. Ooda daut es Poat von daut, ooda veleicht dolla aus jie en woaren. Hia sent de vea Dinja. Daut ieeschte es Aunnom. Ekj well aunjenomen sennen. Un dise Fru, dise samaritische Fru, dee wia nu aul Läwenstiet nich aunjenomen jewast. Oh, weetst, een Maun, dee befriet sikj met äa, wan hee sach schmock un dee well äa Kjarpa, un wan hee daut ieescht haud un äa Weedoag enwort en äa Hoat, dan wia hee de Worscht, like, met dee kaun ekj nich mea läwen. Soo wia äa Läwen jewast. Un soo, ekj jleew, see wia nich eene aunjenomne Persoon, see kjeem auleen aun Borm, un to dee Tiet säden see, de Kultua wia soo, daut daut wia de Tiet, waut de Frues toop kjeemen, see jinjen toop nom Borm un vetalden un soo wieda. Soo aus dee Frues veleicht maunchmol dan met Frues toop komen un waut emma, wua mol fa een Zeich kjeepen, waut emma daut es, oba see wia nich aunjenomen. Dise Fru haud eene gaunz orrajchte Identität. Weetst, daut Wuat Identität meent bloos eefach, wäa du best. Un weetst, wan see em Darp jinkj, dan säden see nich: "Oh, doa jeit dee Fru, waut emma de Oame halpt, ooda doa jeit dee Fru, daut es soone liebende Fru." Weetst, waut see von äa säden? "Oh, doa jeit dee Fru, fief Mana aul. Nu, now she's checking up with somebody." Oba, like, nu läft see nich mol, see es nich mol befriet met dän. Weetst, met wäm see nu toop es? Daut es, waut dee räden, wan see jinkj. See haud kjeene Identität. See haud kjeene Jeborjenheit, ooda kjeene Sechaheit. Jistren räd ekj doavon, daut fa junt Frues es Sechaheit eent von de groote Dinja en jun Läwen. Dise Fru haud kjeene Sechaheit. Fiefmol hauden see äa aul to Sied jeschmäten un doa wia noch wada eene groote Chance, daut dis Maun, met wäm see nu toop wia, dee wia uk meist derch. Soo stal ekj mie dee Jeschicht väa. Un soo see haud really kjeene Jeborjenheit, see haud kjeene Security, see haud kjeene Sechaheit. See wist niemols von een Dach bat dän aundren, aus see nich wada opp de Gauss wudd sennen, one aules. Un dise Fru haud kjeen Zwakj. To waut wia dee äwahaupt opp dise Welt? Hast du die daut mol jefroacht, wuarom sie ekj hia? Wudd interessaunt sennen, mol dol saten met aule von ons toop un mol vetalen, wuarom haft Gott mie hia? Bloos toom odmen? Bloos toom eene Städ aunnämen? Wuarom best du hia? Waut es dien Zwakj? Eent von de Dinja, waut wie haben en onse Kjoakj de Vision-Klauss, waut wie nanen, dee hab ekj ieescht mol unjarecht. Eent von de Dinja, waut wie doa emma wada betoonen, es, daut wie wellen, Lebenswasser saul eene Kjoakj sennen, wua Menschen Gott beläwen, Jemeenschoft finjen un äa Zwakj utläwen. Daut es ons Ziel. Un junt es daut selwje. Jie haben Kjoakj un jie räden met Menschen, wan jie wellen haben, dee sellen Gott kjanen lieren. Un dan sellen dee Jemeenschoft finjen, dee sellen Frind haben. Weetst, wan du kjeene Frind hast en de Kjoakj, woascht du nich lang sennen. Oba du kaust nich met de gaunze Kjoakj Frint sennen. Du kaust mau met fief Menschen Frint sennen. Un soo, daut es wuarom wie kjliene Gruppen doonen, soone Dinja. Oba daut es een wichtjet Dinkj. Un dan een Zwakj utläwen. Wuarom sie ekj hia opp dise Welt? Un soo dise Fru kjemt no däm Borm un ladja Ama. Oba weet jie, daut noch väl jratre Dinkj es, daut dise Fru kjemt nom Borm met een ladjet Läwen. Ekj un du, wie sent ondichte Amasch. Von de Schepfunk wieda. Weet jie, en de Schepfunk hauden wie aul dise Dinja, dise vea Dinja. Wie hauden doa Aunnom. Adam un Eva wieren aunjenomen, Gott wia äa Frint, hee jinkj met an toop em Goaden, see deeden de Tieren Nomes jäwen, veschiedne Dinja. Ekj stal mie soo väa, daut Gott wia foaken met Adam un Eva toop em Goaden. See wieren aunjenomen. Un dan kjemt Sind un Faul un dan sent see vestat un dee vestäakjen sikj mau en Goaden rut un soo daut, un daut es wua ons Vestaden aula häakjemt. See hauden Identität. Gott haud an von doa han, like, see wieren de hechste Schepfunk, waut Gott jemoakt haud. Daut wieren Adam un Eva, waut doa jinjen. See hauden eene Identität. See wieren secha, doa em Goaden Eden, en Gott sien Goaden. Ekj meen, see wieren doa soo to sajen unja Gott sien Schutz. De Fient wist daut uk un soo. Un see hauden een Zwakj, see sullen dän Goaden beoabeiden. Oba dan kjemt de Sindenfaul un see veloaren jieda eent von dise Dinja. See wieren nich mea aunjenomen, see musten doa rut. Äare Identität wia nu twei un vedorwen un fungen sikj aun to beschuljen eenen aundren. See hauden really kjeene Sechaheit, wan see musten em Goaden rut un Gott sajcht an, dee woaren met Schweet un Bloot, kjenn wie sajen, jun Broot vedeenen. Un äa Zwakj wia twei. En Jeremia 2, Varsch 13 sajcht et: "Mien Volkj haft sikj dobbelt veschuldicht. Mie, nu horcht waut hee sajcht, mie de Kjwal von läwendjet Wota veloten see, un see moaken sikj enjespolde Zistren, dee kjeen Wota hoolen kjennen. Nu, en dän Aunfank von dis Varsch rät hee von Aufjetarie. Israel, see veleeten dän Gott von Himmel un Ieed, dän Gott von de Schepfunk, dän veleeten see un muaken sikj Jetta, waut kjeen Wota hoolen. See wieren twee Jesestasch. Un weet jie waut? Jieda Persoon von ons hia vondoag, wie sent een ondichta Zista. Wie sent een ondichta Ama. Un hia es waut passieet en de Ehe. Wie befrieen ons, un daut es soon feina Jung, daut es soone feine Mejal, un wie befrieen ons met de Aufsecht, met dän Droom, daut dise Mejal, dee woat mie erfellen. Ooda dis Jung, dee woat mie erfellen. Dan sent wie een poa Joa befriet un dan es daut aula twei. Weet jie wuarom? Wäajen ons Grunt wia dise Persoon. Dit es eene tweede Persoon. Dee Persoon kjeem met de eejne Probleme, met de eejne Lajcha aum Ama. Un nu saul een ondichta Ama een ondichta Ama oppfellen. Un daut es wua väle von onse Eheprobleme häakomen. Un soo, Jesus kjemt met dise Fru un hee sajcht to äa: "Weetst du waut? Ekj woa dien Ama fixen." Hee sajcht: "Wäa von dit Wota drinkjt, dee woat emma wada darschten. Oba wäa von daut Wota drinkjt, waut ekj jäw, daut woat en am eene Kjwal jäwen, daut woat äwarannen, un hee woat niemols wada ladich sennen." Jesus sajcht en Johanes, ekj jleew daut es Johanes 7, hee rät von daut dee, waut aun am jleewen, soo aus de Schreft sajcht, ut dee äa Bennastet, sajcht hee, woaren läwendje Wotastreem rutrannen. Un ekj wudd jleichen, wan jie wudden dit aunwanden en june Ehe. Wan du Jesus kjanst, dan hast du dän Heiljen Jeist. Wan du dän Heiljen Jeist nich hast, dan hast du uk nich Jesus. Daut es bloos witt un schwoat, waut de Bibel ons sea kloa lieet. Du best von dän Heiljen Jeist wadajebuaren, ooda du best veleicht nich wadajebuaren. Eent von twee Dinja. Un soo, du jleefst aun Jesus, un wan du aun Jesus jleefst, dan es de Heilje Jeist en die nenjekomen. De Heilje Jeist kjemt met siene Frucht, un daut es Leew un Fräd un Freid un Jeduld un Frintlichkjeit un goot jesonnen sennen un Selfstbeharschunk. Näajen Dinja nant hee doa en Galata 5 opp. Un soo, daut es de Frucht vom Jeist. Weet jie waut, Lied? Denkj aun dee näajen Wieed mol aus een Stroom von läwendjet Wota, waut ut die rutrant, wan du hast dän Heiljen Jeist. Un soo, daut es Leew. Un daut es een Stroom von Leew, dee rant no dien Ehepartner. Wan Jesus es jekomen un Jesus haft dien Ama jefixt. Jesus haft dien Ama dicht jemoakt. Du hast von daut Wota jedrunken bie Jesus. Weet jie, de Welt beet ons Wota aun, oba wie woaren emma darstich bliewen. Veleicht wan ekj mol een nieen Truck kunn kjeepen, dan wudd mie daut scheen gonen. Ooda wan ekj mol jane junge Fru kunn haben, dan wudd mie daut scheen gonen. Ooda wan ekj mol uk mol een Deel Jelt haud, ooda wan ekj mol dit haud, ooda daut haud, ooda jant haud, dan wudd et mie daut uk scheen gonen. Oba wie drinkjen bie dän orrajchten Borm. Un dan helt sikj krakjt jlikj, woo väl niee Trucks du kjefst un woo väl Hiesa du bust un woo väl Frues du met aufjefst, ooda Mana, dan helt sikj aules jlikj, dien Borm blift ladich, diene Sprinkj, dee es toojekjielt met Steena, Läwenstiet, hast du doa Steena nenjekjlietat un Steena nenjekjlietat, un dise Fru kjeem en äa Kjwal, dee wia gaunz toojekjielt met Steena. Äa gaunzet Läwen. Un dan sat Jesus doa biem Borm, hee sajcht: "Weetst du waut, Tauntje, lot mie mol de Steena rutnämen. Ekj woa die vejäwen. Ekj woa die heelen. Un dan woat de Kjwal wada aunfangen äwa to rannen." Aule waut mol hieet en de Sent, daut Menschen een Borm moaken, irjentwua en de Wiest, un opp eemol dan rant dee äwa. Daut jeft soon Borm, waut äwa rant. Un Jesus sajcht, soo woat et en ons. Wan wie woaren von Jesus drinkjen, wie woaren am kjanen lieren aus ons perseenlicha Erleesa, un wie woaren bloos eefach met am en Jemeenschoft läwen, dan woat dis Borm äwa rannen. Weetst du waut? Nu hast du Leew en die derch dän Heiljen Jeist. Un dise Leew, dee rant rut no dien Ehepartner. Un wan hee nich deit, dan hab ekj eene Froag: Wuarom nich? Du best een Kjint Gottes. Wuarom henj jie junt aun sikj aum Hauls un wellen junt aufwoaren? Jie sent je Gott siene Kjinja. Oba ons Läwen es eenjemol soo, nich? Un soo, doa rant nu Leew ut die rut, wiels du hast dän Heiljen Jeist. Daut es waut Jesus sajcht, wäa aun mie jleeft, aus de Schreft sajcht, von dän sien Bennastet woaren Streem rutrannen, von läwendjet Wota. Un daut es Leew. Un daut es Fräd. Nu es doa Fräd en dien Heim, wiels doa rant een Stroom von Fräd rut ut mie, no miene Ehepartner, no miene Famielje. Un soo daut es Leew un daut es Fräd un daut es Freid. Ekj säd junt jistren, like, lieet junt mol wada lachen toop aus Lied. Oba wan es daut latste Mol waut jie junt de Buck wada aunlachten, bloos jie toop. Un veleicht finj jie nuscht funny, nich? Ekj meen, kjikj mol em Spieejel. Oba weet jie, Freid, na, daut meen ekj nich bloos, daut wie sitten un lachen, daut es eefach eene Freid en ons. Oba mie haft et scheen jegonen hia met junt toop, un jie lachen, daut es scheen. Jeit mie scheen. Oba weet jie, dis Stroom, dee rant ut die rut. Leew un Freid un Fräd un Jeduld. Wow. I mean, ekj kaun dise Fru, woo lang mott ekj emma lieren? I'm just kidding. Oba weet jie, Jeduld. Un daut es bloos een läwendja Stroom, waut no aundre Menschen rant von mie. Ekj sie nich emma fuaz oppjeräacht, ekj sie nich emma fuaz flitzend doll, wan aules, wan dis Stroom, dee rant ut mie rut. Goot jesonnen sennen. Bloos eefach een frintlicha Mensch, een goot jesonnen sennen, oba dit es een Stroom von läwendjet Wota. Un soo, wan Jesus sajcht, ut dän sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rutrannen, daut es dien Läwen, daut sent diene Räd, daut es woo du Menschen behaundelst, daut sent aules Streem. Un ekj hab aul jesajcht, jie haben daut aul foaken jehieet, daut diene Tung haft de Krauft von Läwen un Doot. Un du kaust een Mensch leewen met diene Tung un opphäwen un lowen un am eefach ieren, ooda respakjten un Leew bewiesen, ooda du kaust diene Tung brucken, toom aules doot kjielen, toom de Kjwal gaunz, gaunz tooflieen met Steena. Bang, bang, bang. Dan es de Kjwal too. Un soo Jesus sajcht to dise Fru: Weetst du waut, ekj sie hia. Ekj must die bejäajnen. Wan diene Kjwal es too. Weetst du, doa rant really nich mea Wota rut, wan die hast aul soo foaken to Sied jeschmäten. Die hast aul soo wee jedonen em Läwen. Un Jesus frajcht äa no äa Maun hoolen. Weetst du, wuarom? Because daut es wua de Steena sent. De Mana hauden äa to Sied jeschmäten. Eena no dän aundren. Un soo Jesus deed daut, toom aunfangen Steena rut to flieen. Un soo, ekj weet nich, wua diene Ehe es. Oba wan wie Jesus Christus kjanen, wie haben dän Heiljen Jeist en ons, kjenn wie dan nich een liebendet Wuat sajen to ons Ehepartner? Really? Ooda Fräd em Heim nenbrinjen, ooda daut doa Fräd es? Ekj fruach junt jistren, woo es et rom jun Desch? Wan jie toop äten aus Famielje. Es daut eene Städ, wua jie opp Notlen sitten un jie hopen bloos, Papa woat nich oppdäwren? Ooda es daut eene Städ, wua de Kjinja, dee kjennen lachen, dee kjennen vetalen, un wan uk noch een Kuffel Malkj utstalt, daut es nich aula ut, dan doo wie daut oppriemen, dan äten wie wada wieda, oba daut es bloos eene Städ, wua daut scheen jeit. Un ekj weet nich, aus jie mol sent en een Heim jewast, wua daut scheen jinkj rom dän Desch. Un de Famielje wia mootich, un dee vetalden, un dee lachten, un dee sposten. Ooda du best bie soon Desch jewast, wua daut muckstell es. Because Papa woat oppdonnren, wan wie nich krakjt soo un soo woaren doonen. Ooda veleicht Mama, ekj weet nich, oba eenjemol es et Papa. Oba weet jie, wie haben dän Heiljen Jeist jekjräajen, Lied. Aus Gleubje, du hast dän Heiljen Jeist. Lia die doabie läwen, de Frucht vom Jeist. Hee well dee en die nenbrinjen, hee well dee en die wausen. Leew un Freid un Fräd un Jeduld un Frintlichkjeit, Goodheit, Selbstbeherrschung. Un weet jie, daut es soo wichtich en de Ehe, Selbstbeherrschung. Ekj meen, sure, de Fru deit Dinja, waut mie nerven. Oba ekj bruck nich emma fuaz oppdäwren, ekj bruck nich emma fuaz doa waut to sajen. Daut es een Dinkj, waut ekj mie hab must sea lieren en mien Läwen. Hool mol dien Mul too. Soo, I mean, soo saj ekj to mie. Bie mie, jo, daut, ekj hab aul jesajcht, ekj hab de Gow, toom een Mensch met een Sauz gaunz doot kjielen. Un daut jleich ekj eenjemol goanich, wan ekj eenjemol daut kjemt bloos rut. Soo, hia es de Froag. Wäa felt dien jratstet Bedürfnis? Daut du aunjenomen best? Daut du eene Identität hast? Like, du hast bloos eefach Sechaheit, du hast een Zwakj. Daut sent, un weet jie, Lied, ekj well han, daut jie sellen daut vestonen, dit sent Bedürfnisse, waut wie han, dit sent nich bloos Dinja, waut wie wenschen, wan wie hauden. Dise fälen ons, toom jesunde Menschen sennen. Nämt junt unjarenaunda aun. Moak daut met Wieed kloa un met Leew un met Woakjen, daut du best aunjenomen. Oba wua go wie han, om onse jratste Bedürfnisse utfellen? Dise Fru, see wia emma wada no Mana jegonen. Oba et haud never jeschauft. Wua jeist du han? Veleicht no Dinja kjeepen? Wie jleewen, wan wie daut noch wudden, irjentwelche, de Welt es oppjestalt soo met aul äare Bekauntmoakungen, daut emma dee feelen, daut wan du west eene erfellde Persoon sennen, dan motst du noch dit kjeepen. Un daut jeft Menschen, waut deep en Schult sent, wan see een ladja Ama sent, un see jleewen, dit kjeepen woat mie noch erfellen. Ekj wunda, woo väl von junt haben mol waut jekoft, dan brinj jie daut no Hus un saten daut wua han un daut steit doa noch emma. Haud daut noch never jebrukt. Un dan froag wie ons lota, wuarom koft ekj daut? Weetst du, wuarom du daut kofst? Because du dochst en dien Hoat, daut wudd mie erfellen. Daut wudd mie eene Freid jäwen. Dan wudd mie daut uk mol scheen gonen. Mensch, wan ekj uk mol soo kunn aus jana, dan wudd mie daut uk scheen gonen. Oba daut deit nich. Some Menschen gonen no aundre Frues, veleicht no eene Hurarin, ooda no Pornografie, ooda eent soone Dinja aus daut. Oba wie wellen irjentwie daut ladje Ama oppfellen. Un ekj well junt vondoag bloos eefach dit aun Hoat lajen, daut Jesus sett bie dien Borm. Un hee wudd mol jleichen met die eene Unjahoolunk han. Hee wudd die mol jleichen to sajen: "Brinj mol dien Maun häa. Ooda brinj mol diene Fru häa." Veleicht wudd ekj dan uk mol sajen: "Woone von dee? Dee, waut ekj tus ha, dee, waut ekj enne Staut ha. Dee, waut ekj tus ha, dee, waut hinja een TV ooda en mien Computer läft. Woone saul ekj brinjen?" Oba Jesus es hia, toom dien Ama fixen. Un doarenn es mie sea, sea wichtich, daut, aus ekj daut mol vestonen kunn, daut Jesus nemt mie aun, soo funny aus ekj uk sie, un de Fäla, waut ekj moak, un lang nich een volkomna Mensch un soo wieda. Oba wan ekj vondoag ver Gott woa komen, dan woat hee mie aunnämen, weet jie wuarom? Wan ekj ha Jesus siene Jerajchtichkjeit jekjräajen. Ekj hab eemol to Menschen jesajcht, weet jie, wie haben soon Gloowen aus dit eemol, daut wie sent Sinda, waut eemol Gott siene Kjinja sent. Un ekj well han, jie sellen vestonen, waut ekj saj. Ekj sie een Sinda, oba ekj sie eemol Gott sien Kjint. Ooda ekj sie emma Gott sien Kjint, oba ekj doo eemol sindjen. Weet jie, de Unjascheet es Himmel un Hal. Wan ekj mie selfst see aus een Sinda un aus oama Sinda, un bie mie es et soo weinich un ekj kaun je uk nuscht. Oba dan veleicht hab ekj aulewäajen mol soone Erfoarunk, wua ekj soo denkj: "Okay, Gott haft mie aunjenomen." Daut es een schrakjlich schwoaret Läwen. Un wan du daut läfst, dan befriest die, un de Fru läft uk soo, ooda de Maun. Un soo nu sent doa twee Menschen, waut onsecha sent, twee Menschen, waut bloos Sinda sent, met an es et nuscht, un kjennen Gott siene Vejäwunk vestonen. Un oba veleicht hab wie eemol een Moment, wua wie denkjen: "Okay, vondoag, wan Jesus nu groz trigjkjemt, dan woa ekj veleicht reed sennen." Soo läwd ekj fa Joaren. Bat Gott mie opp eemol, un weet jie, Gott kjeem no mien Borm. Un hee dakjt mie daut mol opp, daut wan ekj Jesus hab, dan hab ekj siene Vejäwunk emma. Ekj well junt toroden, lieet junt daut sajen: "Ekj sie een Kjint Gottes." Nich: "Ekj sie een Sinda." Wie weeten aula, daut wie sent Sinda. Soo, daut mie rajcht vestonen. Ekj meen nich, daut wie groot woaren, eent soo waut. Oba woo du aun die selfst naunkjikjst, woo du von die selfst jleefst, haft to doonen met woo du met aundre Menschen toop läfst. Un uk met dien Ehepartner. Un wan du selfst aul een bät jleefst, met die es et weinich, un veleicht woat Gott mie noch mol aunnämen, un dan sajcht de Maun noch een Sauz, un dan sajcht de Fru noch een Sauz, un dan es et Iebel doa. Dan fangen twee Menschen, waut sikj leewden, waut sikj Truheit vespruaken, waut bie de Väaren enne Kjoakj wieren, un see säden, fa Läwenstiet, derch goot un schlajcht, dise twee Menschen met Leew unja sikj, Maun un Fru, dee fangen sikj aun to fighten, dee fangen sikj aun dol to rannen un domm to sennen un een to gonen, un wudden jleichen sikj om sikj doot to moaken. Waut es jeworden? Doa sent twee ondichte Amasch befriet. Un dee hauden erwoat, daut de aundre Ama wudd mie oppfellen. Un daut passieet oba nich. Dan hab wie eene Teischunk, noch eene Teischunk, fiefmol divorced, un nu aul met wäm toop, waut nich mol befriet sie, un see kjemt aunjegonen, un Jesus sajcht: "Kaun ekj die von mien Wota jäwen. Un weet jie, Lied, some von onse Ehen, wie kjennen opp 1000 Eheseminare sennen, wie kjennen 1000 Mol hieren, waut de Ehe saul schaufen, oba wan wie nich wellich sent, toom Jesus Christus de Grunt moaken von ons Läwen, von onse Ehe, dan bliew wie ladje Amasch. Ooda daut jeit scheen, soon Wäakjenenj es dit, un wie lachen toop, un daut jeit scheen, un veleicht jeit et mol een bät scheen aun de Ehe, oba daut diat mol bot Meddwäakj, dan es wada aule Hal losjebroaken. Ons fält et aun dän wichtichsten Grunt en de Ehe, un daut es Jesus. Nu, ekj kaun junt nich vespräakjen, daut woat aula emma fein sennen, wie weeten daut es nich. Daut jeft Krankheit, daut jeft, un bie eemol dan kjrichst een Phone Call, un dan es dien Sän dootjeschloagen. Jeft kjeene Menschen wada to beschriewen, woo ons daut jeit. Oba weet jie, daut sent de Momenten, miene Fru un ekj hauden daut sea kloa, aus ons Sän dootschluach, daut wie wieren nich om sikj de Ama, waut dän aundren wudd treesten. Ekj meen, wie sent toop un wie sent befriet un wie räden doa sea väl von, un wie doonen ons om sikj treesten. Oba wan soone Dinja daut passieren en dien Läwen, un ar daut krakjt soo aus mie, nu saul see mie treesten un mie oppfellen, un wie woaren ons bloos doll un wie wudden nich engonen, un de Statuten wiesen sea kloa, daut Menschen, waut soone groote Weedoag derchgonen em Läwen, Ehen, dee doonen väl mea enbräakjen opp dee Städ. Weet jie, wuarom? Wan see ha sest noch nich han to gonen, aus eena no dän aundren, om sikj vesieekjen opptofellen, un daut et beid jlikjen, wiels de Amas beid jlikjen aun nich, doa sent beid groote Lajen enjekjielt. Un nu saul ekj miene Fru treesten, ar oppfellen un ar halpen derch de Oabeit. Ekj sie uk gaunz twei. Un soo, daut es soo wichtich, daut wie lieren, daut Jesus es ons Grunt. Wie gonen bie sien Borm drinkjen. Jesus sajcht to dise Fru: Wan du woascht hia drinkjen, woascht emma wada darschten. Emma wada. Oba wan du woascht mien Wota drinkjen, daut woat en die eene Kjwal jäwen. Un dee woat äwarannen. Un nu rant doa bie eemol Leew rut, nu rant doa Fräd rut, nu rant doa Freid rut, un goot jesonnen sennen, nu rant doa Frintlichkjeit rut, nu rant doa Selfstbeharschunk rut. Nu sie ekj bloos bie eemol een Mensch jeworden, wua een läwendja Stroom rut rant. Un weet jie, wäa daut ieeschte auntwuat? Dien Ehepartner, diene Famielje. I mean, wie kjennen enne Kjoakj noch feine Menschen sennen fa eene haulwe Stund, oba dan tus een dolla Leew. Oba wan wie Jesus kjanen, wie lieren am werkjlich deep kjanen, un weet jie, wan wie met am Jemeenschoft haben, wan wie met am vetalen, wan wie am kjanen lieren, Jesus es de eensja, waut die kaun de Aunnom erfellen, waut die kaun dien Zwakj erfellen, ooda diene Identität, diene Sechaheit. Dee finj wie bie am. Ons Trubbel es eenjemol, daut wie kjanen Jesus nich. Soogoa aus Christen, wie kjanen am nich. Un ekj deed velangen nich. Ekj docht, hee wia een Rechta un hee wudd mie jieda Fäla, waut ekj muak, un wan een Jesus wudd, nu haud ekj noch waut doamet jesajcht, un nu haud ekj noch waut jesajcht, waut ekj nich sull. Un wie sent aules daut nich. Un een Moment, wua wie een bät, bie eemol dan puffen wie opp un dan sajen wie Dinja, un nu sie ekj wada veloaren. Un wan Jesus nu woat trigjkomen, dan go ekj wada no de Hal. Ekj kaun junt nich sajen, woo väl wieet daut es, to weeten, daut en Christus es miene Erleesunk vondoag aul secha. Jesus vejeft die de Sinden. Veleicht hast du en diene Ehe Sinden begonen, waut kjeen Mensch weet. Oba Gott weet daut. Un soo ekj well junt bloos Moot moaken, vondoag, wan wie no de Kjwal gonen, wan wie doahan gonen, Jesus sajcht, soo steit Johanes 6, Varsch 35, Jesus oba säd: Ekj sie daut Läwensbroot, wäa no mie kjemt, däm woat nich mea hungren. Un wäa aun mie jleeft, däm woat nich mea darschten. Soo, ekj well junt Moot moaken. Komt no Jesus. Hee haft Broot un hee haft eene Kjwal. Weet jie, Jesus well die nich bloos Wota jäwen toom drinkjen. Hee well eene Kjwal en die moaken, waut äwarant. Un dee woat fa emma äwarannen. Oh, daut meent nich, daut du nich woascht mol Fäla moaken, daut nich woaren Dinja wee doonen en de Ehe. Oba wan dise Kjwal en die es, dan hast du sest waut, waut dien emma fälen deit, aus dien Maun ooda diene Fru. Ekj wudd froagen, aus jie wudden oppstonen. Wie woaren een bät Tiet nämen. Du weetst de Steena en diene Kjwal. Du weetst de Steena, waut Menschen doa han nenjeschmäten. Un daut kaun sennen, daut dien Maun haft en diene Kjwal aul een Deel Steena nenjeheft. Ooda daut kaun sennen, daut diene Fru haft en diene Kjwal aul een Deel Steena nenjeheft. Un daut kaun sennen, daut daut Läwen bloos eefach, wie sajen eemol, life beats us up, nich? Like, daut Läwen, daut vekloppt ons von eene Sied no de aundre, wan Dinja passieren. Oba doa sent Dinja passieet un du best veschmäten worden, du best veschowen worden, met die es et nuscht un du hast kjeen Zweck un du hast kjeene Sechaheit. Ekj well die enloden vondoag. Soo aus Jesus de samaritische Fru deed. Hee sajcht: Wan du woascht von mien Wota drinkjen, daut woat die fellen un daut woat die eene Kjwal jäwen. Ekj weet nich, wua jie sent en jun jeistlichet Läwen. Kjan jie Jesus? Wan du Jesus kjanst, dan hast du uk dän Heiljen Jeist. Lia die dän Heiljen Jeist to kjanen lieren, doabennen to läwen, wan siene Frucht es en dien Läwen. Veleicht es de Kjwal too jekjielt met Weedoag un Steena un daut rant goanich soo. Doa fälen veleicht some Dinja rut. Fält mau some Dinja wada rein to moaken met de Fru ooda met dän Maun ooda met de Famielje. Oba de Steena well Jesus die halpen doarut. Jesus sajcht to de Fru: Hol mol dien Maun. Un hee wull ar goanich moaken domm faulen. Hee wull de Steena doa mol rut ut de Kjwal, waut ar haud gaunz too jekjielt. Un soo, komt no Jesus. Wie woaren een bät stelle Tiet nämen. Daut bloos fa die selfst bäden. Jesus, Lied, Hoop ooda waut emma. Oba du weetst, waut de Steena sent. Froag Jesus nu grods, daut hee de Steena woat rutnämen. Jesus, dankscheen, daut du bie mien Borm setst. Dankscheen, daut du vesprakjst, daut wan wie von dien Wota drinkjen, daut woat nich bloos ons fellen, oba daut jeft eene Kjwal en ons. Un dee fangt aun äwa to rannen. Un äwa eemol rant doa Leew un Freid un Fräd no ons Ehepartner, no onse Famielje. Un Herr, du kjanst jieda Hoat hia en dise Vesaumlunk. Du weetst, auf dee Ehe entwee sent ooda nich. Du weetst, waut de Steena en äare Sprinkjen sent. Un de Kjwal, dee rant nich mea äwa, de Sprinkj, dee es soo to sajen toojekjielt. Un nu froag ekj, Jesus, en dienen Nomen, wurscht du de Steena doa rutnämen? Wurscht du de Hoaten heelen? Doo bloos eefach diene Haunt äwa an, Herr. Daut de Kjwal wada woat aunfangen to rannen. Daut de Sprinkj wada kaun Wota jäwen. Daut doa wada kaun Leew un Freid un Fräd un aul dise Dinja rutrannen. Daut woat soo sennen en ons Läwen, waut du sajchst, Herr, daut wan wie aun die jleewen, soo aus de Schreft sajcht, dan woa wie dän Heiljen Jeist kjrieen un dan woat een Stroom von läwendjet Wota ut ons rutrannen. Un ekj froag uk, Herr, wan hia soone sent, waut die äwahaupt nich kjanen, hast veleicht noch niemols äa Läwen die äwajäft. Wurscht du an bejäajnen bie dän Borm. Du sajchst, du motst derch Samarien reisen. Herr, vondoag saj wie, du motst derch mien Darp komen. Du motst derch mien Hus komen. Du motst derch, du bie mien Borm woascht du vondoag utreiwen un mol een bät met mie vetalen. Dankscheen, Herr, fa Vejäwunk. Dankscheen fa daut du kaust Steena rutnämen. Herr, waut emma en ons Läwen es, du kaust et vejäwen, du kaust ons reinjen un de Sprinkj kaun wada rannen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.